Irama lagu Aceh, pemusik pijut-pijut, teugageueng 'oh teucukée, nyoe keuh orkes dangdut. Khusus para tenda agam tenda inong, beudôh. Nyoe sirikani-sirikani inong, beudôh uroe nyoe. Seumoga nyoe nyang agam-agam nyoe bék lalée lé. Beudôh ureuëng-ureuëng droeneuh. Jak aju saban-saban nyoe, tanggai 26 buleuen 3 nyoe, nyoe bék neuseungab droeneuh ureuëng tinggai. Nyang meukat tinggai buet sigoe siat. Nyang jak laôt bék jak laôt siat. Nyang na keugiatan-keugiatan laén, peuduek keugiatan nyan mandum lé siat. Beutôi tajak u Banda Aceh mandum tanggai 26, beusigoe kheun, beusaban kheun untuk tatuntut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah, wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum sabe-sabe hana pri-pri, keu mandum aneuk bansa bansigom donya hana keucuali, nyang tinggai di nanggroe, nyang di luwa nanggroe, dan seterusnya. Nyoe lôn peugah video karena memang video nyang live tanggai 3 baroe, kemudian ka lôn hapus karena siaran, peue kheun, le that teupotong-potong. Hana sempat neupahami mandum asoe haba lôn. Jadi nyoe lôn cuba peugöt video, kemudian tu lôn kirém keumbali asoe video nyoe. Peue nyang haba nyang lôn peugah baroe. Karena le that ureuëng lakée, haba dari live baroe bék neuhapus, ka lôn, ka lheueh teulanjur lôn hapus. Syedara-syedara lôn, nyang peureulée lôn peugah adalah bahwa peusoalan MoU Helsinki nyoe hana lé aju. Hana peue neuapreh lé, karena memang MoU nyan ka lôn peugah saboh peungkhianatan nyang teubesar dari dalam seujarah Aceh. Nyan nyang peureulée neupahami oleh droeneuh. Kemudian, peue kiban solusi jih, nyan ka lheueh lôn peugah dari padub-padub boh video dan dari siaran langsung lôn seulama nyoe, bahwa geutanyoe harôh tameusaboh droe teuh dalam rumoh droe teuh, tatinggai rumoh gob. Rumoh gob nyang lôn maksud sabe adalah nyan KPA rumoh gob, partai rumoh gob, nyan adalah nyang membuat geutanyoe uroe nyoe cre-bre, karena tatinggai bak rumoh gob nyang ka sungkam-sungkam teuh, nyang hana lé lagée tatinggai bak rumoh droe teuh. Maka terjadilah kemudian kekacauan-kekacauan dan perjuangan nyang keureubeuen bansa teuh seakan-akan ka jeuet keu sia-sia. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara lôn dari hasil nyang ka lôn peugah haba seulama nyoe. Cuman kemudian, lôn himbau droeneuh mandum, seumoga neusipeureuk keu mandum bansa, geutanyoe meusaboh droe teuh, lam rumoh droe teuh, tacok tanggai 26 buleuen 3, 2021, nyan saboh keubangkitan bansa Aceh woe bak rumoh droe, yaitu rumoh GAM. Nah, jadi kon rumoh partai, kon rumoh KPA. Nyan nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mandum. Lôn hana lé lôn keucam keupada ureuëng-ureuëng nyang seulama nyoe lôn keucam, teutapi deungon syaratan, tinggai sipak partai lam krueng, sipak partai lam laôt raya, sipak di KPA nyang rumoh gob, keumbali bak rumoh GAM, dan pertanyakan persoalan Aceh sampai harus selesai. Meunyoe hana selesai dalam batas watée sekian, Maka cok tindakan oleh tanyoe bersama-sama, kemudian geutanyoe nyoe berarti dong ateueh perjuangan droe teuh. Nyoe disinan asoe daripada live siaran langsung lôn baroe nyang ka lôn, peue kheun, lôn hapus. Karena disinan lôn peugah sabe, wahai aneuk para syuhada, aneuk para ulama dan aneuk sultan dan aneuk peujuang dan seluruh jih, meusaboh droe nyoe. Oh, hai tem saboh cit ka lheueh tapeugah sipak u laôt raya di partai-partai nyang ka lheueh peugah sipak u laôt raya di KPA nyan nyang buat hanco Aceh, hai tem cit awaknyan beudôh bansa lôn mandum. Nyang ureuëng nyang hana lam partai, nyang ureuëng hana di lam KPA, nyoe geutanyoe mantong dong timang bak garéh peujuangan, tak sapat droe teuh u Banda Aceh, tameukumpôi bak mes atau bak istana wali nyan, nyoe hana lé arti jih geutanyoe saba, hana lé tapreh bak awaknyan. Memang ka lheueh takalon 15 thon, peue nyang jipeubuet awaknyan nyan mandum kon. Nyan adalah untuk jipeuhanco tanyoe mandum, dan jipeugadôh harkat martabat bansa geutanyoe. Nyoe nyang peureulée lôn surukan pada droeneuh, bék na nyang tinggai. Sipreuk haba-haba nyoe bék na nyang tinggai, malah peugét bak status-status bahwa tanggai 26 buleuen 3 geutanyoe ka meusepakat tameusaboh droe teuh tatulak u mandum keubijakan-keubijakan daripada peutinggi GAM nyang hana pike keu bansa. Mandum peumeurintah-peumeurintah nyang hana pike, mandum tatulak. Bila peureulée takosongkan peumeurintah di Aceh, baik nyan untuk ukeue dan maupun untuk inoe. Karena inoe persoalan Aceh nyoe kon persoalan awak nyoe, nyoe persoalan bansa. Kon tajok keu awaknyan padub droe mangat-mangat meunari-nari ateueh peundeuritaan geutanyoe. Nyoe hanjeuet sagai-sagai cit. Ka lheueh tajok 15 thon. Nyan mandum peutinggi-peutinggi GAM nyoe hana lé tanggung jaweueb. Maka tapreh bak tanggai 26 buleuen 3, meunyoe hana disipreuk, meunyoe hana disipak partai-partai u laôt raya, hana sipak KPA u lam laôt raya nyoe, maka geutanyoe hana lé tapeugét, peue kheun, dukung-meudukung teuhadap awaknyan lé. Baik secara dukung gubernur, dukung bupati dan hana lé. Artinya bisa-bisa hana pilkada di Aceh seumur-umur jih, sigohlom selesai MoU Helsinki. Nyoe nyang peureulée tabicarakan bak tanggai 26 buleuen 3. Dan catatan geutanyoe tatuntut bak Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS, karena awaknyan nyang ka troe-troe, awaknyan nyang ka meunari-nari ateueh peundeuritaan geutanyoe. Jadi, seulama awaknyoe jeuet keu peutinggi nyan nyang ka leupeng inoe, hana pike teuhadap nasib TNA GAM dan inong. Hana pike teuhadap nasib aneuk-aneuk yatim inoe nyang ka rayeuk nyoe hana lapangan keureuja, hana saboh keupastian sapeue. Jadi, nyang cok mangat awaknyan laju-laju padub droe. Nyoe kheueh nyang lôn peugah di dalam FB lôn siaran langsung baroe nyang ka lôn hapus bak tanggai 3 buleuen 2, 2021 baroe, ka lôn hapus, nyoe kheueh nyang lôn peugah. Jadi, geutanyoe nyoe meusaboh droe teuh mandum. Meusaboh droe teuh mandum, hana keucuali, nan cit lôn himbau keupada syedara-syedara lôn KPA, meunyoe memang droeneuh peunah neumeusumpah bahwa billah badan lôn, hareuta ulôn, nyawöng ulôn, pike dan takeureubeunkan untuk peujuangan lagée nyang ka geuamanahkan, maka teubiet dari KPA. Nyan KPA nyan adalah untuk peuhancokan ideologi Aceh Merdeka. Nyan partai adalah untuk peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyan neumat. Ha, seumoga peuti Malik Mahmud nyan nyang hana pantas iduek 15 thon, hana hak pike penyelesaian persoalan MoU Helsinki nyoe, peuti sipak aju-aju di laôt raya. Hanjeuet tinggai di sinan jih. Meunan cit Muzakir Manaf nyang sibagai panglima nyang harôh beutanggung jaweueb keupada jajaran panglimaan nyang teuntra GAM dan teuntra inong, dan mandum nyang na hubungan deungon aktivis GAM, sipil dan seterusnya, hana tanggung jaweueb, nyan berarti jih hanjeuet tinggai di dalam keukuatan nyan, gantoe keupada ureuëng laén. Nyoe nyang lôn maksud, nyang harôh lôn peugah-peugah tadi. Karena lôn peugah dari peue kheun siaran langsung, baroe lôn that putôh-putôh, jadi gadôh konsentrasi dari peugah, maka uroe nyoe lôn peugét video nyoe khusus haba nyang lôn peugah 2 jeuem baroe di dalam siaran langsung. Jadi, syedara-syedara lôn nyang hana meuteumé nonton, nyoe kheueh nyang maksud lôn peugah, tanggai 26 ka final nyoe. Tanggai 26 buleuen 3 ka final, geutanyoe mandum bansa Aceh jak keunan u Banda Aceh mandum. Jak u Banda Aceh mandum, geutanyoe tadom sinan. Taharap beutôi meujuta inan. Beuleubeh daripada referendum inan. Baru tapeuteubiet suara-suara tanyoe, seumoga awaknyan beudikalon, baik secara peutinggi GAM maupun peutinggi nasional maupun untuk internasional, bahwa bansa Aceh nyoe mantong na. Bansa Aceh nyoe ka hana lé saba untuk jak preh-preh MoU nyang hana jeulaih lé nyan. Maka lôn peugah MoU nyoe adalah saboh pengkhianat nyang terparah sejak na Aceh. Parah-parahnya Panglima Tibang leubeh parah nyoe. Parah-parahnya Hasan Saleh leubeh parah pengkhianatan yang dilakukan oleh Putih Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Karena awak nyoe dipeugöt saboh pengkhianatan seakan-akan awak nyoe mantong di dalam baris perjuangan. Sementara awak nyoe hana pikir lé, malah dijajah bangsa geutanyoe. Nyoe maka jeuet parah. Maka lôn himbau mandum bangsa. Wahai aneuk para syuhada, wahai aneuk para ulama, wahai aneuk para sultan, jak meusaboh droe teuh. Bak tanggai 26 buleuen 3 2021 keue, geutanyoe meusaboh droe teuh, takeumando droe teuh maséng-maséng. Geutanyoe tapeuseulamat bangsa Aceh, tapeuseulamat tanoh ié droe teuh, tapeuseulamat bahasa droe, tapeuseulamat harta benda Aceh dari pengkhianatan-pengkhianatan dari ureuëng-ureuëng nyoe mandum. Jadi, itu hana saba lé, hana jak deungoe lé, keucuali awaknyan rela ditiek lam krueng keudeh nyang nan KPA, ditiek lam laôt raya nyang nan partai, dan diseupom keudeh u laôt raya di jabatan-jabatan setingkat gubernur, bupati dan seterusnya. Maka selesaikan nilai persoalan Aceh, baru kita bersama-sama. Meunyoe nyan hai tem, berarti awaknyan terpisah daripada kekuatan bangsa Aceh. Nyan nyang lôn harapkan bak droe mandum. Nyoe haba nyang ka kreueh, nyoe haba nyang ka teugaih. Hana haba meugamong-gamong nyoe. Meunyoe awaknyan rela itiek KPA nyan itak dipeusaboh droe dalam GAM, baru teuh jeuet tadukong bersama-sama lom. Meunyoe awaknyan ditiek partai laôt raya, berarti jeuet tameusaboh droe teuh. Nyan peureulée peugah sidroe. Dan sikureueng-kureueng jih geutanyoe tabi peungadilan kepada Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS, karena nyoe ka dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka nyang ka disia-sia keureubeuen bangsa teuh meuploh ribée. Nyoe lôn refleks lé bacut peue nyang teujadi di Aceh, peue mantong na teuingat awaknyan. Nyoe tanggai 3 baroe tragedi Arakundo, na teuingat awaknyan. Peue na jak bahas persoalan pelanggaran HAM nyang luar biasa nyoe? Hana. Nyang dibahas masalah proyek-proyek, jabatan-jabatan, peukaya-peukaya, nyan sabe nyang dibahas. Dan seterusnya pada tragedi-tragedi nyang na di Aceh selama konflik, selama perang. Rumoh Geudong, Simpang KKA, Simpang Laweue, Beutong Ateueng, dan mandum seluruh Aceh nyoe pernah terjadi pelanggaran HAM luar biasa masa konflik. Meunyoe damé, berarti selesaikan secara adil, secara baik, secara damai terhadap penyelesaian nyoe. Nyoe kon jak tajuk ureuëng jeuet jabatan. Uroe nyoe hana lé dipike terhadap perjuangan, hana dipike penyelesaian MoU Helsinki sesuai nyang ka lheueh damé, nyang ka lheueh disepakati enam poin nyang terjadi sini. Hana diselesaikan saboh. Nyoe keuh nyang lôn peugah sabe-sabe, mari geutanyoe tameusaboh droe mandum. Hana keucuali, tinggalkan perbedaan-perbedaan, perpecahan-perpecahan sesama geutanyoe nyang pike terhadap Aceh. Nyang na video-video syedara-syedara nyoe bék lé saling caci maki sesama video nyan. Nyan mandum lôn kalon video nyoe seumaken ka beurani batik menyampaikan nyang sama walaupun berbeda. Arti jih cara nyang berbeda, tujuan sama. Nyoe nyang lôn maksud, syedara.